Kas teate, mis konteiner see sinine seal minu selja taga on? Avaliku kasutusse jätavad jäätmeettevõtted selliseid konteinereid aina vähem ja vähem, sest elu on näidanud, et inimesed topivad nende sisse valesid asju. Vaatame siis, mida ei tohi sellesse konteinerisse toppida. Ja keskkonnateadlik inimene, pane nüüd tähele ja jäta meelde. 1 tonni vana paberi uuesti käitlemine, taaskasutamine aitab säästa 17 puu elu. Millised on kõige valemad asjad, mida inimesed siia topivad? Millised on kõige suuremad vead, mis nad siin teevad? No kõige räigemad valed on ikka, alustame ehitusjäätmetest, lõpetame siis ohtlike ainetega ja jäätmetega, eks ole, et läheb siia papi konteinerisse palju biojäätmeid või siis visatakse siis mingi suvaline prügi siia lihtsalt. No aga mis on biojääde? No ma näen siin näiteks petti, hapendatud pett. Siin sees on kindlasti hapendatud petti veel. Kas see on biojääde nüüd? No see tundub mulle, et on täitsa tühi, et kui sa teed selle tühjaks, võib-olla kergelt loputad, eks ole, et siis ta sobib siia. Siis ta sobib siia. Seda tetrapakki näiteks, see pakk koosneb siin 3 erinevast materjalist ja seda näiteks Leedus siis taaskasutatakse. Ma näen siin suurt punti, keegi on pannud siia erinevaid, eks ole, nii läikpaberil kui tavalisi, et kas need sobivad ikka ajalehed, ajakirjad, kui on tekkinud hunnik mul kodus, eks ole, nagu mul praegu on siin nii-öelda perioodika pluss klantsajakirjad. Kas need sobivad siia? No üldiselt on niimoodi, et tootjad maksavad ikkagi selle papp-pakendi kogumise eest. Ajakiri ei ole papp-pakend, aga kuna ta on positiivse väärtusega ja ei koorma seda süsteemi kuidagi nii-öelda negatiivses mõttes, siis pakendiringlus oma konteinerisse lubab panna neid. Sorteerimisel tasubki jälgida, mis konteineri peal täpselt kirjas on. Näiteks sellel siin on 2 silti, millest üks ütleb paber ja papp, teine aga meenutab, et lisaks sellele peaks tegemist olema ka pakenditega. Võib ju natuke segadust sajada küll. Kui tekib kahtlus, siis lehekülg kuhuviia.ee annab häid soovitusi, milline konteiner täpselt sinu prügi ootab. Mul on siin mõned sellised kergemad Selveri köögi näiteks pappkastid. Nüüd siit, miks need augud nii väiksed on, miks ma ei saa seda sirget sisse panna? Jah, aga sellel on ka keskkonna aspektist väga praktiline pool, et kui sa pakendid ikkagi kokku surud, siis seda vähem õhku sa vead on. Ja seda vähem peab auto käima siin tühjendamas ja see on väga oluline tegelikult, et see pakend oleks kompaktselt siin sees. No ma proovin siis nüüd siin, see on ju tegelikult väga lihtne see ära purustada. Isegi vanemad inimesed ja lapsed saavad sellega hakkama. Et pitsakarp on ju põhimõtteliselt sama materjal, eks ole, mis ma praegu siia toppisin. Pitsakarp sobib väga hästi ringlusse võtmiseks. Aga kui siin on ikkagi natukene on seda pitsa jäänust? No natuke ei tee midagi, aga lihtsalt seal ongi, vaata, pitsadel on ka all tavaliselt selline paber, jah? No plastpaber, eks ole, et see on väga määrdunud, et seda ilmselt keegi loputama ei hakka kuidagi, et selle võib panna olmesse ka. Kui teil on õnnestunud oma vana paber toppida õigesse konteinerisse, siis võib väga vabalt juhtuda, et see jõuab välja siia Räpina paberivabrikusse. Ja selle pika ajalooga vabrikus kasutatakse ainult Eestist kokku korjatud vana paberit. Kohe vaatame, mis sellest teha saab. Kas seda paberit ja pappi ja kartongi on siis võimalik lõpmatult ümber töödelda või kuidas see protsess tööstuslik? Teadlased on hinnanud, et umbes 4 korda saab ühte kiudu taaskasutada. See muide tähendab, et paberi ja papi konteinerisse pole mõtet pista salvrätte ja köögipaberit, sest nende ümbertöötlemisteekond on juba lõpule jõudnud ja uue paberi tegemisel neist enam kasu ei ole. Aga kui palju siis vana paberit uue tegemiseks vaja läheb? Ütleme, et meie saame 1 tonnist vana paberist, saame praktiliselt tonni uut kartongi. Ja see kõik tuleb tänu sellele, et inimesed viivad oma
kasutatud papi, kartongi ja paberi õigesse kogumispunkti või kuidas? Umbes nii, ega enamik sellest materjalist täna kogutakse kokku juba enne, kui inimene seda üldse puudutab, kaupluste juures ja niimoodi. Ja. See meie jaoks, see lainepapp ja see tuleb suuremas osas tuleb sealt. No lähme vaatame siis, kus see alguse saab, see paberi tootmine. Materjal pannakse seal all konveieri peale. Purusti teeb temast sellise 10x10, 15x15 cm tüki. Julgen öelda, see meenutab mulle nagu põrgu sissekäiku. Et mis siin juhtub siis nüüd järgmisena? Ehk siis vanapaber suunatakse vette ja purustatakse suurte rootoritega seal selle katla põhjas. Rootorite all on sõelad, mis siis eraldavad ei luba suurematel tükkidel edasi minna. Kas see on vesi või mingisugune keemiline aine juba? Ei, see on vesi. Täitsa tavaline vesi? Täitsa tavaline vesi, aga see on meil ringi käinud teadmata arv kordi protsessist läbi käinud, et kuna meil on suletud ringveesüsteem ja kogu meie vesi ringleb vähemalt 5 korda ööpäevas kogu süsteemi läbi. Väga hea, ei ole siin mingit vee raiskamist, aga paberist, nagu meie seda teame, ei ole nüüd jälgegi järel. On ainult hästi vedel mass. Kas siia enam midagi juurde vaja ei ole segada? Ei. Et kui me teeme värvilist kartongi 1-2 aasta jooksul, siis me paneme siia värvi juurde. Siin on paberikiudu vees isegi alla 1%. Protsessi järgmises osas hakatakse seda hoolikalt lisatud vett nüüd aga uuesti eemaldama. Ei lähegi kuigi palju aega ja juba ongi materjal piisavalt tahke, et see pressrullide vahele tõmmata ja kuivatamist jätkata. Siin on juba uus toodang, ma saan aru, keerleb. Ja siis presside vahel pressitakse see vesi paberikangast vildi sisse ja imetakse vaakumitega vildi seest välja. Siin on näha, kuidas valged veetriibud lähevad kuivaks. Siin siis on see viimane olulisemaid etappe, et siis kuivatamine. Silindris on kuumad, silindri sees on aur, praegu circa 160 kraadi. Paberikangas muutub ka 110 kraadiseks. Ma paneme kuudi kinni, muidu soojus läheb välja, nii nagu vanades talumajades. Nii on. Paber keritakse suurtesse rullidesse, mille läbimõõduks saab 120 centimeetrit. Ühe vahetuse jooksul valmib tehases keskmiselt lausa 5 tonni paberit või kartongi. Aga palju seda peabki olema, sest viimase etapina on liinil tehase lõpptoodang pakkenurgad. Ning nende valmistamiseks tuleb paberit kokku liimida isegi 17 kihis. Pakkenurkasid kasutavad praktiliselt kõik tootmisettevõtted, mis mingid füüsilisi tooteid toodavad. Mööbel, toiduained, farmaatsiatööstused. Aga peamiselt on ta nii-öelda nurkade kaitseks, et transpordi käigus kipuvad asjad viga saama. Nii et kasulik värk see eestlaste vanast uueks saanud papp. Tasub sorteerida küll.